¿Qué tal amigos? Los saludo. Hemos estado analizando el uso y la aplicación del imperativo en náhuatl. El shi es para exhortar directamente y el ma y mahamo para exhortar indirectamente. Pero existen verbos con terminación ka, ki y ko que tienen una pequeña variación para las reglas. Veamos. Para el singular, aquí no hay ninguna modificación. Masquipaca, que lo lave. Masquitequi, que lo corte. Masquinamaca, que lo venda. Masquitoca, que lo entierre. Masquitostoca, que lo siga. Masquihuitequi, que lo suene. Masquimaca, que le dé. Mastesco, que suba. Masquihuica, que lo lleve. Para el plural, ojo en esta parte, que no lo laven. Mahamo kipaakan, que no lo corten. Mahamo kiteikan, que no lo vendan. Mahamo kinamakan, que no lo entierren. Mahamo kitoakan, que no lo sigan. Mahamo kitostoakan, que no lo suenen. Mahamo kiwiteikan, que no le den. Mahamo kimakan, que no suban. Mahamo tejokan, que no lo lleven. Mahamo kiwiakan. Usamos el mismo verbo como en singular, pero en la segunda K la cambiamos por H. Entonces vuelve el verbo más suave. Este habla es natural. En vez de decir kipacacan, es masquipacan. Quitequican, quiteican. Quinamacacan, quinamacan. Quitocacan, quitoacan. Quitostocacan, quitostoacan. Quihuitequican, quihuiteican. Quimacacan, quimaacan. Texcocan, tejocan. Quihuicacan, quihuiacan. En efecto, en el habla natural allá en mi tierra así lo van a escuchar tal cual. Pronuncio en manera de lista la negación, que es donde cambia la regla de la siguiente manera. Mahamo kipaakan, mahamo kiteikan, mahamo kinamakan, mahamo kitoakan, mahamo kitostoakan, mahamo kiwiteikan, mahamo kimakan, mahamo tejocan, mahamo kiwiakan. Hasta aquí hemos analizado el uso del imperativo y obviamente podemos insertar más partículas y más, así podemos encontrar más variaciones del imperativo, pero con todo este análisis que es la base podemos avanzar y usar el uso del imperativo en náhuatl. Agradezco la atención y los invito a suscribirse a mi canal en YouTube y ojalá puedan compartir mis videos para llegar a más gente y extender la enseñanza de este náhuatl que hablamos allá en mi tierra, Atempan, del estado de Puebla. Muchas gracias y hasta pronto. Namechonta Camatilia.